Dam maw Zomi, ZNTV panin nong muak ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toih No hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng. ZNTV pan lungdam kohna. FGAIM pawlpi kum 12 cin lungdam kohna le siampi za le ministry license piakna kinei. Zomi awl dingahte ZBCA min tawh pahtawina pia ding. Nasem kisamte a ding nasep kisiau thei. Laibu hoih mahmah khat kilei thei ta. Mansuang leithak lam kipanpan ta. Tungzang sangin kilam kik ding. Gambup ulian khat Zogam hong zin. Zangkong khuapi ah Zomite neihsa gamdang sungkhekna saipi nih kihong. Zomi khat in Guwahati ah guest house hong. Bru galtaite Mizoram zuan kik. Chennai khuapi ah Mizo 18 kiman. Kawlgam ah Facebook ki-en cik ta. Kawlgal hang pawl zong buai. Zakhai galkapten mi 31 man leuleu. Wah gam ah biakinn pawlkhat kihong kik. Naga le India kumpi kha khat sungin nihvei kiho. Japan gam Hagibis huihpi in nawk. India ah gas puakkham mi 10 si. Turkey in Syria gam do. Spain gam ah mipi so. Hong Kong Parliament ah buaina piang. Russia President Vladimir Putin Saudi Arabia gam hawh. Leitung bup kimawlna thuthakte zaksakna cih teng tangkona hong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Suanghoih khuami Kawlpi pan US gam Minnesota State Saint Cloud khuapi a teng Pa Nang Suan Khai, Khai Bawi le Nu Cing Lam Dim, Dim tate nupa in amau nupa kiten zawh kum khat cin phawkna le ZNTV nasepna lungdampihna thapiakna in dollar 120 hong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko-in kiciamteh hi. A zom ah Zogam Vangteh khuami Tahan pan US gam Tulsa khuapi a teng Tang Piang Lang Mang, Piang Lang in ZNTV nasepna thapiakna in dollar 50 hong piakhia ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko-in kiciamteh hi. US gam Zomite sung thuthang. FGAIM pawlpi kum 12 cin lungdam kohna le siampi za le ministry license piakna kinei. Thupuak Pu Sumpi, Media Director, FGAIM. A beisa October 13, 2019 ni-in FGAIM pawlpi phutzawh kum 12 cin Topa tung lungdam kohna le ordination siampi za piakna, ministry license piakna cihte thupi takin kinei cih thu kiza hi. Siampi za ordination a kipia teng ahih leh, khatna, Reverend Pau Khan Mung, nihna, Reverend Thawng En Thang, thumna, Reverend Bu Kai, lina, Reverend Doctor Van Nuai Kim, ngana, Reverend Niang Deih Vung cih teng banah Sia Lian Cin Thang le Sia Piang Pute zong ministry license piakna nei uh hi. Hih pawlpi kum 12 cin lungdam kohna le siampi za piakna ah FGA member panin Sia Zelpi, Sia Khen Kip, Sia Mah Jali le Sia Khualpite zong hong kihel thei uh hi. Tua ni mahin kum sima a kinei den ahi Pasian nasemte pahtawina zong thupi takin kinei a, hun man ciangin pizza le aksa kan tawh pawlpi mi tengin ankuang umkhopna nei uh hi. FGAIM pawlpi pen a beisa 2007 kumin mi 20 tawh kipanin a kiphutkhia hi a, pawlpi phutkhiat zawh kum 12 cin ni-in pawlpi mi a innkuanin 292 le mimal 1194 phata in, tu laitak Tulsa khuapi bulphuh Zomi pawlpite sungah a pawlcing pen le a thahat pen pawlpi khat zong ahi hi. Zomi awl dingahte ZBCA min tawh pahtawina pia ding. Thupuak Reverend Pau Khan Khai, General Secretary, ZBCA. Ong tung ding October 23, 2019 ni ciangin Tedim khuapi CCJ Hall ah ZBCM kipawlna in Kawlgam laisin kum 2018, 2019 kuma Zomi Awl dingah mi nihte ahi Lian Ning Lam Cing le Tang Sing Mun Thangte pahtawina sumtang kyat teng 10 tuak piakkhiatna nei ding cih thu kiza hi. ZBCA in Zomi sunga biakna pawlpi deidan het loin Zomite pilna sangpi neih ding lunggulhna tawh pilna khaici tuhna Zomi Awl dingahte pahtawina a piak tohtoh uh tu-in mimal 22 phata hi. Tutung pahtawina a piak ding hun uh pen ZCD party lungdam kohna khawmpi tawh a kituak dingin a gel uh hi a, tua nitakin ZBCA kipawlna min tawh khawmpi kah mipi tulvalte ankuang luina zong nei ding uh hi. Hih pahtawina a pia ding le ZCD khawmpi a sim dingin ZBCA ah President a sem laitak Reverend Tun Cin Kap, Sia Kap Tawng le General Secretary a sem laitak Reverend Pau Khan Khaite zong a beisa October 16, 2019 ni-in Kawlgam lam zuanin zinkhia ta uh hi. Siate gel a neih maban khempeuh uh lawhcing taka ong zawh nading uh le cidam taka US ong tunkik nading uh ZNTV in thu kingetpih hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om le Whirlpool Company ah nasep kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pana zingsang nai 3 le lang, nai tha kipatna, dollar 12 Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Haiya ngah lian le nai tha dollar 14 ngah pahin kum 1 cin khitteh dollar 14 le sen 75, kum 2 cin khitteh dollar 15 le sen 90, kum 3 cin khitteh dollar 18 le sen 25 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai khat sen 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding, a munah a siau nuamte a ding, Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday to Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding, www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding, Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Laibu hoih mahmah khat kilei thei ta. Thupuak Pu Khup Sang, Zomi Literature Committee, ZIUSA. Zomi Innkuan USA, ZIUSA in sponsor sem le Reverend Pum Khan Nang in ong bawlkhiat laibu hoih mahmah khat ahi Zomi Encyclopedia cih laibu pen US gam sungah lei theih dingin ong tung ta hi. Laibu man ding pen bu khat dollar 40 hi dinga, Tulsa pualam khuate pana a deihte a dingin a khak man dollar 10 tawh a kigawmin dollar 50 tawh kingah thei ding hi. Laibu deih peuhmah in ZIUSA kipawlna ah Zomi Literature Committee Pu Khup Sang, phone number 615-638-4848 tawh thu kiza in kivaikhak thei ding cih thumanpha kong tangko uh hi. Zogam thuthang. Mansuang leithak lam kipan ta. Thupuak Pu Thang Bawi. Tedim gam Laitui khuataw a om Mansuang leithak lam kipan ta cih thu kiza hi. Kum 2 sungin zo siang ding ci-in Chin State Construction Minister Pu Sui Thio in gen hi. Leithak pen pi 557 sau dinga, kyat million 4600 bei-in a kilam ding ahi hi. Tulaitaka a kizang Mansuang lei-ah tan 16 ciang bek kitawnsak a, leithak kizo le tan 60 dawng kitawnsak ta ding ahih manin tuk le khalin kizang thei paisuak ding ci uh hi. Hih Mansuang lei pen Ciau Tedim kikala om hi a, lei thupi mahmah khat ahi hi. Kawlgam a dingin gamdang sumlut a tam pen thumna pen hih Ciau Tedim lampi pan hi a, a khatna Shan gamah Muse hi-in, a nihna Kayin gama Myawaddy pan ahi hi. Tungzang sangin kilam kik ding. Thupuak Pu Thang Bawi. A beisa October 12 ni zanin Tungzang khua a om tan 10 extended sangpi le sangsiate omna inn nga mulkimhuai takin kangtum hi. Hih tuahsiatna hangin supna buppi kyat million 150 bang pha dingin ki-ummawh hi. Hih a kangtum innte lamkik nading budget gambup kumpi tungah kingen ding hi ci-in Minister Pu Pau Lun Min Thang in gen hi. Tu tadihin sangnaupangte sangkah kipelh loh nadingin biakinnte ah lai kisinsak phot cih thu kiza hi. Gambup ulian khat Zogam hong zin. Thupuak Pu Thang Bawi. MP Pi Cing Ngaih Mang hanciamna tawh Union Construction Minister U Han Zaw le a pawlte Zogam hong zin uh a, Tedim a kibawl Khuado pawi a sim kawmin Cikha dong va phato uh hi. Chin State CM Pu Lian Luai in zong va zui tantan cih thu kiza hi. Tua banah Zampi, Luang-el, Tuimang, Vaivet, Lingthuk, Haicin lampite zong va en thei uh hi. Hih lampite pen tai 36 le falong 4 sau a, khua 25 in a kizang lampi khat zong ahi hi. Lampi puah nading, kekveh nading le sialthak nading tampi hong pia pah a, amah pen nakzang lei hong pia pa zong ahi hi. Pi Cing Ngaih Mang in thum vei vilvel hong paipihna hi ta hi. Zangkong khuapi ah Zomite neihsa gamdang sumkhekna saipi nih kihong. Zogam Tuithang khuami Zangkong khuapi a teng Zomi sumbawlna lamah lawhcing le i angtanpih mahmahte lakah khat ahi Pa Thomas Khan Note innkuan in Yangon khuapi sungah gamdang sumkhekna sai thupi mahmah mun nih ah hong cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Sai khatna pen a min Dollar City hi-in Monday to Saturday zingsang nai 8 pan nitak nai 6 ciang hong uh a, sai nihna a min pen Myanmar Forex hi-in Monday to Saturday zingsang nai 7 pan nitak nai 8 ciang hong den uh hi. Sai khat sungah full time nasem mi li ta pha uh a, sai nih kigawm full time nasem mi giat pha uh hi. Hih sai tegel panin Kawlgam sum le gamdang sum a namcin suak taktakin kikhek thei ahih manin Zomi khuazin gamvak a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNTV tungtawnin kong hanthawn uh hi. Tuzawh a sawt loin US panin zong sumkhak man bei loin amau tungtawnin sum kikhak thei ta ding cih zong kizak beh hi. A munah a pai nuamte a ding sai address, Myanmar Forex Currency Exchange, No 275, Room 2, Second Quarter, Yankin, Main Road, Yankin Township, zip code 11081, opposite Golden City, Yangon, Myanmar. Phone number 0186005622, cell phone 0978845060, email monicanunu18@gmail.com le Dollar City Currency Exchange, 273, Room 2, Second Quarter, Yangon Main Road, Yangon Township, zip code 11081, opposite Golden City, Yangon. Phone number 0186005622, cell phone 0978867080 le 0991002298. Email thomaskhanno@gmail.com cihte panin kihopih thei ding hi. Pu Khan No pen sumbawlna lamah a lawhcing bek hi loin minam a vei mahmah khat hi-in Zomi cimawh dong tuak tampi huh le a panpih den mi thupi mahmah khat zong ahi hi. India gam Assam State khuapi Guwahati ah Zomi khat in zintun theihna inn khat October 12 ni-in hong ta cih thu kiza hi. A zinbuk min pen JK Gin Homestay hi a, a honna mun pen Bylane 1, Tarun Nagar ABC Point near Rajit Bhavan, Guwahati ahi hi. Zintun man pen rupees 500 pan rupees 1500 dong om a, inn mah bangin zat theih hi a, an le tui deih bangbangin kihuantawm thei hi. Mawtaw koih nading parking lot zong kicing takin om hi. A kicing zaw in a thei nuam le zin a tung nuamte in JK Gin phone number 82588889 ah kidawp thei ding hi. Bru galtaiten Mizoram zuan kik. Thupuak Pu Thang Bawi. 1997 kuma buaina hangin Mizoram panin Tripura State ah galtai Brute pawlkhat in Mizoram zuan kik ta cih thu kiza hi. A beisa kum 22 sung vilvel Tripura State sungah camp mun guk ah galtai in om uh a, Mizoram kumpi le India kumpi in a ciah kik dingin a zawlzawl uh hangin ut lo uh hi. Ahi zongin India kumpi in hih Bru-te Mizoram puak kik nadingin rupee crore 350, 3.5 billion zatkhiat dingin September kha in a khentat vua a kipan mi tampi zawlzo ta uh hi. Mizoram a zuan kik Bru innkuan khat ciangin rupee teng 5 ta bank ah kikoihsak ding, inn lam nading innkuan khat teh teng 1 le a lang ta pia ding, mi khat ciang rupee 5000 ta khasimin kum 2 sung pia ding, nek le dawn kum 2 sung a khawnkhong a pia ding cih tawh zol uh hi. Tripura ah galtai Bru innkuan 4447 pha a, October kha ni 1 ni a kipanin Mizoram puak kik kipan ta uh a, November 30 ni-in zo siang dingin lamen uh hi. Ahi zongin tua zah a a zol nangawn uh Bru kipawlna pawl guk bang ut nai lo hi. Tua lakah Mizoram Bru Displaced Peoples Forum, MBDPF zong kihel hi. Mizoram ah mihing khat i mawhna hangin minam bup tungah gawtna kipia thei zelzel hi. Chennai khuapi ah Mizo 18 kiman. Thupuak Pu Thang Bawi. India gama khuapi minthang khat ahi Chennai a om Mizote mi 18 kiman cih thu kiza hi. Chennai Mizo Welfare Association, CMWA, makaiten palikte kiangah bang hanga Mizote kiman hiam ci-in a va dot uh ciangin tunglam pana sawlna om banga ka sep uh hi cihsan uh hi. Muanmawhna tawh a mat uh hi-in Sen kumpi Xi Jinping October 11, 12 sung India va hawh a, a ni masa ni-in Chennai pai hi. Sen kumpipa om sung Tibet mite lungphona le buaina tuamtuam a bawlkhak ding lauhna tawh Tibet-te tawh mel le sa a kibang mahmah ahi Mizo pawlkhat in mat le hen a laithuak uh hih tuak hi. Mizo ahihna ID card a lak thei masasa bel khah kik pah ci bilbel hi. Kawlgam thuthang. Kawlgam ah Facebook ki-encik ta. Thupuak Pu Thang Bawi. Facebook sungah Kawl lai tawh muhdahna thu, hate speech a gente le muhdahna thu hawmkhia pawl, hate group te hoihtakin encik ta cih thu kiza hi. Facebook ulian khat ahi Kawlgam kim a encik Regional Program Manager a sem Sarah O in a genna ah August kha sung bekbekin hih hate speech a gente le hate group te account 85, page 107 le group 15 banah Instagram account nga ka phiatsak khin uh hi. Facebook zangte report tektek kul se loin a theikhia ziauziau ding system ka koih khin uh hi, ci-in gen beh hi. Kawlgal hang pawl zong buai. Thupuak Pu Thang Bawi. Kawlgam tangthu ah a minthang mahmah kipawlna khat ahi Young Men's Buddhist Association, YMBA in Zangkong ah a zumpi vuah October ni 7 ni-in Kawlgal kap mangpa pahtawina pia uh hi. Hih vai tawh kisai-in YMBA Vice President U Tan Lwin in a genna ah YMBA belmang nuhna nam khat hi. Hih galkap mangpa hih pahtawina piak nading thu om zenzen lo hi. YMBA thukhun tawh zong kituak lo hi. YMBA thukhun sungah pahtawina piak dingte pen a tawm pen kum 10 vilvel thupha hawmkhiate, Blessed Messenger, Mangala Taya pianpuasi tute bek kipia thei ding ci hi. Ahi zongin pahtawina pia pawl in bel U Tan Lwin pen YMBA pan a kitawpsaksa hi cihsan uh hi. Yakhai galkapten mi 31 man leuleu. Thupuak Pu Thang Bawi. October 11 ni-in Mandalay pan Yakhai khuapi Sittwe zuana pai Suaipi Tan bus tunga tuang mi 31te Yakhai galkap AA ten man uh hi. A matna mun uh pen Maruak U khua gei hi a, tua mi 31te lakah meiphelh mi 19 kihel hi. Amau pen Mandalay gamke Zipinci ah thusin khin phet Yakhai gam zuana a pai uh ahi hi. Tua banah Asia World Company nasem mi giat zong kihel hi. Asia World Company pen hun khat lai-a zavom kumpi Puppy King a kici Loshihan neihsa ahi hi. AA in a genkhiatna ah Meiphelhte pen Kawl galkapte khutzatte mah hi ci-in gen uh hi. Wah gamah biakinn pawlkhat kihong kik, thupuak Pu Thang Bawi. 2018 kum October kha a kipan Wah gamah biakinn tampi tak Wah galkap UWSA in khakcip mang hi. Tua a kikhakcip biakinnte lakah Lahu Christian Council, LCC nuai-a om biakinn 60 val bang kihel hi. October kha bul a kipan damdamin Wah galkapten hong kik ta ahih manin LCC nuai-a om biakinn 40 bang kihong kik khin ta hi. A kihong biakinnte pen khuano lamate hizaw a, khuapi sunga omte bel kihong kik nai lo ci uh hi. Wah galkapte khakcip biakinnte lakah Kachin Baptist Convention, KBC tawh kizom biakinn sagih bang pha hi ci-in nunglam deuh a President Donald Trump tawh kimu KBC makai Reverend Samson in gen hi. Tua sagih lakah nga kihong kik ta hi. Lashu khuapi a UWSA zum lutang Ni Yan in a genna ah biakinn kikhakte a tamzaw pen minam sung hong phelkhap ahih manin kikhak hi. Pawlkhat bang khuano inn 20, 30 khawng bek pha napi, pawlpi nih le thum bang om mawk hi. Kithutuahna kiamsak mahmah hi ci-in gen hi. Gamdang thuthang. Naga le India kumpi kha khat sungin nih vei kiho. Thupuak Pu Thang Bawi. Naga thautawi lian pen ahi NCSN IM le India kumpi kikal kihona October kha sung bekbekin India khuapi New Delhi ah nih vei nei ta uh hi. October ni 10 ni-in khat vei, 14 ni-in khat vei New Delhi ah kimu uh hi. Ahi zongin kithukimna taktak bel ngah zo nai lo uh hi. Tu kha sunga a kikup diak uh pen dialkhai vai hi a, Naga ten dialkhai a tuam le gam thukhun a tuam deih uh hi. Tu tungin tua vai nai 3 sung bang deihtakin kikum uh a, thukimna ngah zo nai lo uh hi. India kumpi palai RN Ravi le Naga biakna makaite, namkeh makaite le makai tuamtuamte tawh October 18 ni-in Naga khuapi Kohima a om Hotel Japfo ah thu kikupna a neih khit uh ciangin kihona maban zom kik ding uh hi. Japan gam Hagibis huihpi in nawk. Thupuak Pu Khawm Pau. Japan gamah kum 60 sungin a khauh pai pen Hagibis a kici huihpi le tuihual in October 11, 2019 ni-in Japan gam nasiatakin nawk a, mi 74 si-in mawtaw le meileng kigawm 120 kisia hi. Mun 100 ah men kicimin inn 56,800 in mei ngah lo a, inn 13,000 kisia hi. Tua banah Hagibis huihpi huhau in 5.7 magnitude a hat zinlinna zong om hi. Galkap le kumpi nasem 110,000 in khuasung siansuah le a cimawhte huhna October 14, 2019 ni a kipanin kipan pah ziahziah uh hi. India ah gas puakkham, mi 10 si. Thupuak Pu Khawm Pau. India gam Uttar Pradesh State, Mau District sung Walipur ah an huanna gas kizuakna ta-inn dawr nih sung khat ah October 13, 2019 ni-in gas puakkham a mi 10 si-in a innpi zong kicim hi. Gas puakkhamna a hang a kankhia dingin Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath in thu pia pah hi. Turkey in Syria gam do. Thupuak Pu Khawm Pau. Nungkal sung President Donald Trump in Syria gam pan US galkapte a sapkikna hangin Turkey ten US tawh IS te a dokhawm Kurd singnuai mite phualpi teng Turkey gam sung lutin busim pah uh a, Kurd singnuai mi a huh US ten taisan ta ahih manin Syria galkapte tungah huhna ngenin October 13, 2019 ni-in Syria galkap tawh kipawlin Turkey galkapte dokhawm dingin thukimna khat bawlkhia uh hi. Hih bangin Turkey in Kurd singnuai mite a dona hangin mipi zaval sita a, Kurd galkapte matsa IS migilo tampi suakta hi ci-in Kurd singnuai miten gen uh hi. Spain gamah mipi so. Thupuak Pu Khawm Pau. Spain gamah amau le amau a state suakta taka ki-uk Catalonia state in a beisa 2017 kumin gam khatin ka ding uh hi ci-in a tangkokhia makai 13te October 14, 2019 ni-in Spain gam thukhen zum in kum 9 pan kum 13 dong thongkek dingin thukhenna a neihna hangun mipi lungkim lohna hong kipanin Barcelona vanleng tual khaktan uh a, October 16, 2019 ni-in ngongtat semsem uh hi. Palik zumte nangawnah mipi lut ahih manin palikte tawh buaina lianpi piang hi. Hong Kong Parliament ah buaina piang. Thupuak Pu Khawm Pau. Hong Kong gam ukpinu Carrie Lam in kumsim gambup tungah thugenna a neih a gen dingin October 16, 2019 ni-in Parliament innpi ah lutin tawmvei thu a gen phetin lawmekate na otsanin na nawhmang uh ahih manin khuvilvelin lehtai-a a thugen ding TV pan tangkokhia hi. A nitak lam ciangin Hong Kong lungphona makaipi Jimmy Sham a si a nai tawh lamkiangah a tuksa in kimu a, zato kipuak pah hi. Russia President Vladimir Putin Saudi Arabia gam hawh. Thupuak Pu Khawm Pau. Russia President Vladimir Putin Saudi gam Abu Dhabi vanleng tualpi ah October 15, 2019 ni-in Saudi King Salman in galkap le tumging tuamtuam tawh thupi takin na dawn a, 16 ni-in gam nih thukimna nam guk suaikai uh hi. Hih thukimna nam guk lakah sum dollar 1.3 billion tawh nasep khop ding vai zong kihel ci uh hi. International Sports News. Leitung bup kimawlna thuthakte tangkona. Thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, English Premier League, EPL pen tulaitak ciangah 8 of 38 ciang kisui khin uh hi. Tuate sungah a hat pen team thumte ahih leh Liverpool FC in lelh nei lo point 24 tawh a khatna ah omin, Man City FC in nga zo in khat kidin nih lel uh a, point 16 tawh a nihna ah omin, Arsenal FC in li zo in thum kidin a, khat lel in point 15 tawh a thumna ah om uh hi. October 16, 2019 ni zingsangin Man City te maikah khat ahi Sergio Aguero, Argentina gammi pen mawtaw kiphukha car accident tuak ciciatin a mi bel bangmah ci lo hi. Nihna, UEFA 2020 European Cup suihna kikhitkhiatna qualifying kizomto zelin tu ciangah groups F, G, H, I le J tengin 8 of 10 manta uh hi. Hih Group F pan Spain ten a suihkikna ah a zawh uh leh qualify ta ding uh a, Group G panin Poland te qualify khinta uh hi. Group I pan Belgium le Russia te qualify in Group J pan Italy te qualify khinta uh hi. A thumna, FIVB Volleyball Men's World Cup 2019. A beisa kal nih lai October ni 1 pan 16, 2019 sungteng Japan gamah pasal tuk pengbet kidemna nasiatakin om a, tua hunah gam tuamtuam gam 11 pai-in inntek gam tawh team 12te a vekun bengkual in kidem uh a, tua sung pan Brazil in lelh nei lo gam 11 zo uh ahih manin a siam pen khatna ngah uh hi. Lina, FIFA International Friendlies a beisa October 13, 2019 ni-in Brazil le Nigeria te Singapore National Stadium ah kimawl uh a, 1-1 tawh kidin uh hi. Hih kimawlna ah tukpeng siam minthang khat ahi Neymar Brazil zong kihel hi. October 13, 2019 ni mahin Argentina le Ecuador te kimawl uh a, Argentina in 6-1 tawh zo uh hi. Hih kimawlna ah tukpeng siam minthang Messi Argentina kihel lo hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Awi Sian Dim Suan Toihno hi.